Bore da pawb, ei amser i darllen stori. Rydw i'n mynd i darllen Diwrnod Elfed. Bore da Elfed. Mae amser codi. Mae cawod yn deffro Elfed yn iawn. Daw'r adar i gyd i wylio. Ar ôl brecwast, mae Elfed yn mynd allan i weld ei ffrind Llew. Ardderchog! Mae'n amser cinio. Mae Elfed yn bwyta glaswellt. Y prynhawn yw'r amser i chwarae cuddio. Ble mae Elfed yn cuddio? Wyt ti'n gallu gweld Elfed? Splash, splash, dyma hwyl. Mae'n amser bath i Elfed. Dyna oedd ddiwrnod prysur. Nawr mae'n amser gwely. Nos da, Elfed. Cysga'n dawel. Hwyl fawr, blant.